Allah ta selam hai hedet lo lapen lanco tagalilan longli patta ki pinangi la $6 teng penke $6 teng penke nang tum met hang longli pa kachiron Allah si en nang jipu si puda ini tong kopia pasi la $6 ke longdun $6 ke longdun lo atheke $6 ini tong ke longdun lo atheke ada ni apili $6 lo long ya oh lah $6 ke longdun lo atheke lada yo lada koma foto lo lai la kitab na itu non nam ji te do da la haroisi ador epa haroisi la ke Reverend Nichols Roy Reverend JJM Nichols Roy cuma ngamuni api sugareng ke lo American la pen la pua bangke la ke Dr. Bhimrao Ambedkar la ke Mahar wajat amunit ha Maharashtra alang lita tribe amunit lo lapen alang litum apang ke Hindu ko alang litum apan bamun atum lang selected bamun ateng ke latum ke akur kan dei pik atum lo lasi latum ke chainong agari ta ardon dun long lit latum ke chainong ta saur tuji putang latum ardon dun dette tar mane latum laso munit apar chainong bang sahamu putang latum la si batai si chainong ardon do chainong agari ardon dun lo amusu atum pet amathala ka solaya bang kayo tho muni chelang rei lo nang piak hei lo pulo maharaja ko sunun ni chainong ter bang ko amat papi suntu lo ko yo la tum pa la son civil setan la son moni kopilo